O poni buma hingke twithangka bo tabuk sai chungno khairokma sinchayung tongkha. Bini mung hingke kwchang tui tei yang o iko nugui mangka tei norok iko moni mung hingke silpi yang o tei masa ni mung hingke bulti tei bwsarok tongo bini logi o bwsarok ni bumung hingke farjak yako tabuk borok achaimani bisik baluk yakoba masani bwsa hingke magtham tei masani hingke magnui. O silpi bai bulti ni buma hingketo hamya khlaiui twithangka borok tabuk buma kwrwui ni bwsa. Iko wak ni mung hingke kynati tei bini bwsa rok 4 jona tei baki hingke twithang waikha. Jodi kebo paini rok tongkha hingke ang bai contact khai di wak bwsa belai no kaham kaham. Ek mas wngya prai 15-16 din wngkha achaimani chwla tongo magnui tei bwrui tongo magnui tei baki hingke phibaikha. Kebo wak bwsa tei pun bwsa tok bwsa painang buchung tongkha hingke comment khai di tei ang bai kwrwngdi ang norog no contact number rwio ano.